1948-miit 50-imut Qeqertarsuup Tunuata imartaani qallunaatut taaneqartartumik Diskobugten misissuisoqarmat paasineqarpoq tamaani raajarpassuaqartoq. Tamatuma kingorna Qasigiannguani, Ilulissani Qeqertarsuarmilu raajaleriffinnik pilersitsisoqarpoq. Angallatillu raajarniutit qallunaatut kutterinik taaneqartartut pigineqartalerput. 1950-ikkullu naajartorneranni kutterimik raajarniutaateqalersut ilagaat qatanngutigiit Johansenikkut. 90-inik ukiullip Christian Johansenip Karip assiutini isiginnaajutigalugit oqaluttuarnini nangissavaa. Taakkuli isiginnaaqqilersinnagit taamani assiliivigisani oqaluttuarilaassavaa, sulimi pigivaa. 64-ip aallartinnerata missaani Nuummi tassa tamakkoorniartoqarami. Tassa neqeroorutaasa ilaat taanna assiliivik tamakkunannga assiliortukkannik tassa taanna atorlugu. Tassa ilua pillugu assilisarissapillugu ila aamma makku atortui ilikkartitseriarakkit tassa ungasiunermut qanillunermut aammalu ingerlasunut assiliisinnaallugu taannannguaq atorlugu. Tassa taama isikkoqarpoq taanna. Unali assiliivik sioqqullugu 1953-imi Nuummut saarullinniariartorlutik aamma assiliivimmi allamik pisinikuusimavoq. 21 koruuninik. Assiliivikka 3 gange 3-nnguamik ima 5-ertalik. Kisianni peqqissimissutiginngeqaara pisiarisimagakku. Imaallaat ataatakkullu angajoralu tassannga assiliiveerannguamik assilisakka qujanartumik. Tassa tassannga siulliullugu pigisara. Ukiut qulit qaangiummata uku una pissarsiaq. Karip assilisani isiginnaajutigalugit Qeqertarsuup Tunuani raajarniartarsimanerminnik oqaluttuarluni nangippoq. Inna saaniippugut uunga kangimut una ippik erserpoq unali qaqqa imaat. Uangalu taanna iterlaagami una qaqqap aputillip uunga kujammut isuani illuttaani taasaqqooqaa puiunngikkukku. Tassa tamaani kalilluta. Qeqertarsuup ila, Qeqertarsuup tamanna. Tassa illoqarfiata kangiatungaa qaqqap innap saava. Amoortugut anori assorlinnguullugu. Tassa qaartaraatigut ilaanni aamma anorlersukasik raajarniartaratta. Tassa soqutigilerlugu aamma tamakku tassa ipisimasut ilaattut. Ilanngunniarlugit ila raajarniarnerup ingerlanerani aamma tamakku naammattuugassanut ilaasarput. Raajarniartillutik Karip assiliisarnermini sila alianaassilluinnaraangat assiliivigissallugu nuannarisarsimavaa. Alianaallioruttortoqartuganeq. Aamma raajarniaqatigut aamakku. Seqernukaviinniarnerup nalaani taamaattumik avannaat manna ila avannaatungaa qaamanerusutuippoq seqineq taavunga immaqa pilluni. Alianaallioruttortoq. Nuann. Taanna eqqaamasaqarfigaara tassa juunip aallartinnerani ulluaqeqqanut taanna assilisaralugu eqqaamavara. Tassa raajarniarfissarput tikillugu kalinerisimassaagut aana qaangingaatsiareersimavarput kangimut. Ippiup saanut pereersimagunarpugut. Ukioq eqqaamaqqissaanngilara kisianni 64, 65 tamakku taakku arlaassavaat. Kisianni ulloq eqqaamaqqissaarpat? Suu, kisianni ulloq eqqaamaqqissaarpara ukioq eqqaamanagu taanna ila assiillugu aalajangiukkakku taanna. Naammattuugassaasaqigami iluliarsuup eqqatsinni. Soqutigilerlugu assiligakku. Illuatungaani seqernup taqqarsimagaa taanna. Tassa taamatut isikkoqartillugu assilivara. Ataaseq una taamaalilluni pinngorsimasoq. Soqutigilerlugu tassa assiligakku. qulisimaartoq pujoq atsissoq. Kisianni tassa aserormat ilortorakku assiliniarlugu. Tassa tamaaniilluni suli aserorpoq. Tassa una eqqaamavara Kangerlummiuutut. Tuumami ateqannguatsiarpoq taanna ammara aajarniutaavoq kimmukaarlutik imaat saneqquttut taanna eqqaamavara taamaattoq. Tassa qatsoruttortoq aamma makku kaleqatigut avalerillutik ingerlaartut. Aa, nuanneq. Qatsunganersuaq. Una qaqqaq portuneq tassa innamik taasarpaat. Manna taqqa ataatungaa qorsooqqikkami, ila kusanartupilussuugami qorsooqqilluni. Tassa taamaalillugu kusagilerlugu aamma assilinikuuara. Angalaarlunga imaani alianaagilluinnagara qatsunganeq pujorsinnarluni pujoq imaanut nungulerluni qatsunganeq, aa, alianaak. Imaannarmik pujoq nungulluni. Tassa taamaalilluni qatsunganerasuugamiuk aamma. Pujortillugu kalissagaangatta. Pujorsiut nalunaaqutarlu kisiisa nalunaaqutarisarpagut ingerlagatsinni. Pujorsiupput tassunga ingerlagutta nalunaaqutaq taamaalerpat tikissavarput. Taavalu inigitsiniarutta sumut sammissaagut tamakku. Tassa taakku aalajangiutereertaratsigit aamma. Pujortumik allamik sakkoqannginnatta. Aataaqqannginnatta allatulluunniit. Tassa taakku kisiisa najoqqutaralugit kalittarpugut. Taamaalilluni nuannarinermik aamma assiligakku. Qeqertarsuarmut tikilerluta qaqqaliaq avatagerlugu. Uani qamutilia ersinnginnami tassa qamutileqarsimagaluarpoq. Qanga sumut arlaat nalunaaqutaralugu qamutilitsersimapput sumi imaat kanerrisaarutigalugit. Tamanna eqqaani taanna qamutileqarsimagaluarpoq. Tassa taanna pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq. Kalilluta ila sunnginnerminni sinittut. Naamik atisaajarsimapput. Tassa itersarneqaruna imaaliinnarlutik makinnarianngorlutik. Tassa taanna Isak Hansen, Isaannguamik taasarparput. Kitsissuarsummiuvoq allaqqammut. Tassa kisianni sivisuumik taanna ilagaara. Tassa sivisuumik ipparaa. Massakkut Qeqertarsuarmiippoq. Imerissuk kitaaninngaanniit. Tassa Diskobugti paarsunga eqqissiviiluartarluni malissuit aamma iligigamikku. Kisianni aamma tassa qatsortarporli allatut qatsunganeq. Nalilissaanngingajattoq immaqa Tassa taamaalilluni Qeqertarsuup tungaanut aapanna Qeqertarsuaq qaqqaq una ima kagilleq ila. Tassuma ataaniippoq Qeqertarsuup illoqarfia. Aamma siku suli sikoqartoq nuannarinermigaallit taamatut assilivakka kisianni peqqissimisaqaanga kingorna uungalu kakimut maangalu kimmut ilallugu assilissimannginnakku. Qeqertarsuup avataani uiffaap kujataani kitaani qilalukkanik malersorluta pisagut pingajuat Ugiaq Angallammiippoq. Taakkua marluk pisarigatsigik. Aa, anillaannallaruni. Taamanikkut qilalugarsinnaatitaavusi? Suu, taamanikkut killeqanngillat uagut nalitsinni. Sisimiut avataani qilalugartarput tikkassuugami anginermik qaqinniarnera taamanikkut uunga apissittarami imaattoq qummut ilaalu suli kananiilluni allanik uajarilerlugu qaqinniapiloorparput. Taamaattumik qaqipparput qaqinneq eqqaamavara. Ilaanneeriarluta ikassarsiortaratta puisi pisarput ilatta pilakkaa. Isaaja Taanna eqqaariikkat. Suu, taanna eqqaagara ilaa aamma tassa ataarsuugunarpoq, angusarput pilakka. Tamakkua aamma pinngitsoornak sapertaratsigit killeqai. Tassa Ilulissaniit immaqa aallarluta aamma soqutigilersimallugit assilisimavakka Iluliarsuit. Tassami ilaanni akulloqquasarpugut. Kisianni tusaamanarpoq aamma ima Ikerasanittartut, uanga taanna naammattuunngilara, kisianni makku umiat. Tassa kisianni oqaluasaarisarpaat, oqaluttuarsiarinikuuara. Imaat Ilimanaminngaanniit Ikerasanittissimallugu taakunga toqqaannarlugu ingerlalluni aappaatigut uisanarnaartarpaat, tassa tamaviaaginnaq, tamaviaaginnaq, tassami uku Iluliarsuit akornat ilaa qanoq ileriarunik samuuna uiarneraninngaanniit pisariunnginnerummat. Tassa tamaviaarnarnaartarpaat ikerasaqqullugu. Taannaana Qasigiannguit tungaanut ingerlalluta taava akunnaaleqqigiatungaannissuugut anillaatereerluta. Imaannarmut taakku Qasigiannguit tungaanut ingerlalluta. Tassa taamanikkut siusikkami assilinerat makku karsit. Tassa taakku eqqumiilluinnartumik qanusagut. Nuup kujataani Appannguit avannaatungaani Meqquitsup iluatungaani. Unnukkut kalikkatta taarserarsoq amoratta. Qanoq kalissimaneratta qeqquarpassuit, assagiarsuppassuit qanusimagatsigit nuannarilerlugit assiligakkit qanusagut eqqumiippallaaqimmat. Karip oqaatigisaatut Nuup eqqaanukartarsimapput 1963-imilu aasaanerani Qeqertarsuup Tunuaneereerlutik ukialermat Nuummukarsimapput saarullinnut qeeqqanut qaleralinnullu ningittakkersoriartorlutik, taamanimi Nuummi tunisassiorfik qaleralinnik qerititassanik tunitsivigineqartarsimavoq. Nuummiitillutik Kari aalisakkeriviup allaffianukaqqutissimasoq sunalu pillugu aggeqquneqarnini paatsuungassutigalugu ornigukkami. Aalisakkeriviup pisortaa formandit allaffimmiullu ataatsimoortut iserfigisimavai. Oqaloqatigineqaramilu oqarfigineqarsimavoq aalisagaqassutsimik misissuutaasartup Adolf Jensenip Nuup eqqaani sinerissap qanittuata imartaani raajaqarfiusinnaasut misissuiffigisimasai Karip aalisarfigalugit piumaguni misilissinnaagai qanoq raajaqartiginera paasiumaneqarmat. Taamanimi Nuummi suliffissuaq raajanik suli tunitsivinngorsimanngilaq. Karilu raajarniarluni misileraajumallugu akuersisimavoq aalisakkanut ningittagarsornertik suli ingerlagaluartoq. Taamanikkut ningittagarsuatta isumaqarlunga ajorpallaanngitsumik pisaqartarluta. Immaqaana taamaariarmalluunniit piukkussimalerpaannga, tassa uanga saaffigaannga raajanik misileraasussatut. Taamanikkut arlaqaraluarput aamma raajarniarsinnaasut tamakkununnga avannaatungaaniit aammalu Nuummiut angallatit raajarniarsinnaasut qulit missiliorunarpaat taamanikkut. Aamma taamanikkut suna tamaat angersimagunaraakku. Tassa akueraakka taakku misilikkumallugit. Oqarfigaannga aallaruma ullup pingajussaanik pisaqaruma, pisaqanngikkaluarumaluunniit tassa tikissasunga. Tassa una misileraanerumma ila aalajangerlunga. Tassa aamma taanna akuersaarpara. Siullermik Meqquitsup avannaatungaani tamaani imarloraminersuarmi aammalu Appannguit avannaatungaani tappuunga ilummut Qaraja Qeqertarsuata tungaanut. Tamanna Meqquitsup avannaa misissuataalaariarlugu piukkutatsinnut ningitsigatta, kalikkatta, amooratta, pisagut ajunngillat, soorlu Qasigiannguit eqqaani pisaqartarnitsitut iusaannavillutik. Kisianni tassa aasiit naqqani immaqa ipittumut peqarsimagami Taakku qalutta naqqatillungaani qimiaa sinissimagami. Taamaariarmat ilaartoriarlugu taanna kingullermi tamanna appannguit avannaattugaat ilummut aamma misissuataalaariarlugu. Tassali misiliigatta aamma ajorani tassa pisagut ajorisassaanatik tassalu qaluiarata. Meqquitsup sineriaani misileraanermik nalaani Nuummukaramik Tikereersullu ilisimatinneqarsimavoq Nuup Kangerluani Adolf Jensenip misissuiffigereersimasai aamma ilanngullugit raajarniarfigalugit misilittariartussagai. Sulussugutit paani tassa Kapisiillu aqqutaata ilaani kangerluk sulussugumiatik taassuma paaninngaanniit avannamut aamma titartorsimasaa. Tassani pisagut ajunngikkaluarlutik kisianni qavani meqquitsueqqaani pisatsinnik raajat mikilerulaarlutik kisianni aamma pisarinerit ajunngikkaluarlutik. Qujanartumik tassani qaluiarneq ajoratta aamma. Uku tanorsuarnik taasarpaat, Qooqqut alannguani kangiallugaanni alannguani Nuup Kangerluani. Pavunga kapisilliaraanni tappuara tassa aqqutaa tamanna. Aamma taanna raajanut kaliffigisaratsigu. Kisianni taanna kaliffigalugu suluppaavarsuarnik suluppaakkanillu qalusisaqigatta ilaanni allunaasaqutigut tigullugit amuuliinnarigut qalugu nillikaattaramikku suluppaakkat kitta ilikkaratsigu qalugullu apissillugullu aallarterullugit kaajallariteqqaarallarpugut tassa kussartinnginniassammat imaat. Pisannguagut kuilerasualuit kussartillugit. Ukua pingasut kiffakka una Nuummiuvoq, Qaarnermiunikuuvoq, kisianni imaattoq. Aamma kammalaatigilluinnagara Christian Nielsen pulaartoq ilanngullugu assiniligakkit. Nuummiilluta. Nigeq imaat ameralikkut ikaaripput Narsap eqqaaninngaanniit sumut avannamut alillaateriarluta tassa Nuummut ingerlasugut ameralikkut. Nikkersoq nappaummajuarlunga. Suu, nuliama tupigilluinnarpaallunga. Assilerusunnermut manna aamma kingornatugerput ila erserserusullugu. Ulorianalaanngila? Ulorianalaarsimassagaluarpoq kisianni taamanikkut tamakku siani. Kari misileraareersimalermat Nuup eqqaani raajarniarneq aallartisinneqarsimavoq suliffissuarmullu raajat tulaassorneqalerlutik tulaassukkanullu suliffissuaq malinnaani ajulermat angallatit raajarniartut avillugit tunisitinneqartarsimapput. Tassa taakku misileraamikka atorlugit tassa raajalerineq aallartipput suliffissuarmi. Taamanikkut assaannarsorami qalipaajaasut, assaannarminni qalipaajaagamik. Tamaasa ataatsikkut suliarisinnaanngimmatigik tassa avilluta affaa sapaatip akunneranik affaa tulliani. Taamaaliorluta aallartisippaatigut. Kisianni uanga unitsinngilaannga imaattuunni ingerlatiinnarpaannga. Tassa taamaalillunga misileraanikkut Nuummi suliffissuaq siullerpaamik raajalerinera aallartikkiga. Kingorna eqqarsaatigileraangakku suna tamaat angiinnarpallaarsimallugu eqqarsaatigisarpara. Tassa makkua misileraallutik aningaasarpassuarnik akissarsiartut. Usoritsaallugit immaqa. Uanga taamanikkut misileraangama. Pisama tunisarnerisa saniatigut inniorinnguamilluunniit akilerneqannginnama. Soorunami taakku tuningaakkit raajat akitsorsisarpunga. Aammalu taquassat, sulaara, kiffakka taakkununnga akilersorsugit immikkut. Tassa immikkullu misiligaaninnut uurimik pissarsitinneqarnanga. Kisianni taama ajuusaaraluarlunga nuannaarutigisarpara eqqarsaatigileraagakku. Ajoqutaananga iluaqutaasimagunarama taamatut ilaa suliffissanillu pilersitsillunga tassani Nuummiunut nunatsinnullumi iluaqutaasumik taamaalillunga pilersitsisimassagama. Tassa taanna nuannaarutigisarpara. Tassa taanna akissarsiaraara nipaqanngitsumik. Piitarlu taamanikkut Qasigiannguaniit orpissuumukarluta eqqaamavara. Immaqa angajora Iqalunniarluni orpissuumiittoq. Piitaq taamanikkut marlunnik immaqa ukioqarpoq. Tassani marlunnik ukiulik ilaliuppakka. Aamma ingerlaannaq ajorigunanngilaq, qungujussuuvoq ajorleqaaq taavalu Piitaq. Tassa taanna niviarsiannguaq Qeqertarsuarmioq suli katinnata aatsaat takumaruttulerluta. Killiliaqatigalugu angajoqqaakka killerniittut ilaasoralugu assiligakku. Nuliara pikkitsoq tassa. Inuunerlu nuannersoruttormat taamanikkut. Kari Pikkittalu 1965-imi septembariugaa Qeqertarsuarmi katissimapput, qatanngutigiillu angallataat taamani pingasunngoreersimasut. Karikkut oqaluffimmiit aninissaannut sunaaffa qatanngutaasa kusassarsimagaat. Soorunami sianiinngilarput uagutsinnuinnaq aallukkatta. Pissangalermalli immaqa kisianni anigatta, uparuuteriarmatigut takuleriallaratsigit takanunga umiarsualiviata paatungaanut tamanut nuisasunngorlutik qatanngutigiilluta angallatigut pingasut Vii Johansen, Ane Johansen, Lixias taamaateqarput. Taakkua qilermallutik aappalaartuaralersorlutik aamma assut taamanikkut alutornarpoq taamaaliorsimanera katinnitsinnut aamma nuannequtaallutik taakku atorlugit angallatitik qatanngutikka tikkeraramik ataatakkullu aamma nuannequtaalluinnarpoq taamanikkut. Pikkittut ulloq taanna illit qanoq eqqaamaviuk? Eqqaamanera aatsaat qanoq oqassanerpunga nuannisarnermut ullormut tassani pisumut. Uangami aalisartuugama tassa ilaanni ullut arlallit mulusaqarpat peqarnangalu sumut tamaani. Tassa kisianni nuannequtaa katissimalerakku tamatigut muloreersunga tikinnissannut illu najoruminartunngorlugu nuannersunngorlugu tassa tikitserusuttaraminga tassa aamma nuannequtaa. 1970-ikkut naajartorneranni Kari raajarniarunnaarmat qatanngutigiit raajarniutaat Karimut nuannersorpassuarnik misigisaqartitsisimasoq Vii Johansen Karip angajuata ingerlateqqissimavaa kingornali tuniniarsimavaat pisisussaarsigaluarlutillumi. Akissaanut taakku pissarsiarinagit ajutoortikkamikku taakku pisisut tassa taamaalilluta annaavarput. Aamma imaattoq uanga nuannersumik taanna angallatinnguaq aammalu uannut pilluartitsiniarnikuuvoq imatut soorlu eqqartuussivikkutigut aqqutigalugit naggaserusunnagu tassa imminiiginnarpakka tamakku tamaasa.